Yes. Ngā aniani mo muna. O mea uma o te whaia. O loia i lo wha moe moenga. Le ali i o lo e sila sila mai. Whamasino mai oi, lo tua, i o ngaluenga e whai. O lo soifua, lo matai. O lo atua na te tauia mai. O lo soifua, lo matai. O le ala lea, lo atua o te le whavaivai ai. Pe a whaiwhai mai o tangata. Ma o talia lo wha o le tanga. Ai o te manatua o fola folanga. Oh, oh. Na o le tumau e whaolaina lava o lo soifua lo matai. O lo atua na te tauia mai. O lo soifua lo matai. O le ala lea, lo atua o te le whavaivai ai. Tātou ngalulu e whamalalosi. O loi le langi lo tau taui. O lo whatali tali mai mo oe. Oh, oh. Whaaulu whale atu, tātou i le manuia, o lo soifua lo matai. O lo atua na te tauia mai. O lo soifua lo matai. O le ala lea, lo atua o te le whavaivai ai. O lo soifua lo matai. O lo atua na te tauia mai. O lo soifua lo matai. O le ala lea, lo atua o te le whavaivai ai. O lo soifua lo matai. O lo atua na te tauia mai. O lo soifua lo matai. O le ala lea, lo atua o te le whavaivai ai. Ia, a o lena, pese matagofie na mai tamaitai na veitu fomai ma le pese na fai mai o lo o soifua lava le Atua o lo o matai. Matagofie na pese ia na ua tala atu ai foi le tatou tauafiafi ia ma le lope i lenei itula o le afiafi. Le afiafi nei o le aso Lua, aso 3 o Setema i le aso Lua nei a matou. Lou tulai mai, ua 2 minute tele itula e 8 i nei le afiafi nei i nei Falelauniu i nofoaga o tama aulelei ma teine aulelei ia ma auala malepe. O tana ia, a le fiafia lava e faatalofa atu i atunuu, malo le soifua, malo tausia i o manuia o mautolu i le alofa o le Atua. Taimi nei, fiafia faatalofa atu i tamaitai o mai na Palivai, ia o lea ua matou loa atu aua foi le tautuaina o le tatou atunuu, le tatou tauafiafi ma le lope. Malo le soifua maua ma le lagi e mama i le tatou atunuu o lo o faapena ona maimoaina lenei faasalalauga, ia aemaise ai foi ia o le tatou polokalame masani le tauafiafi ma le lope, ia e pei ona masani ai fale taitasi. E i ai le talitonuga, ia o lena ua foi i aiga, ia, ai ua maea se tausiga o le afiafi, ia, matamata se ata pe o tilotilo foi i news i luga o TV i Samoa nei. Ae mo tatou aiga i atunuu e mamao, ia leaga e eseese tatou taimi, faatalofa atu pe afai o lea e te mafuta mai, ia, i luga o le tatou live lenei, e alo aso, e a mai lenei aso. Ia, onosai, e i ai lava le aso e lelei, a, e i ai le aso e sau ai ki Apolo e taumafai lava e ege ka ika. Sao lelei, a, ia, o le tulaga lea i lenei aso, ia, a, e pei foi ona i ai le aso lua, ia, a, atu foi i tai i taulaga, ia, e tele foi nei faafitauli i tai taulaga latou, ia, a, i le vevela. A, pei o faafitauli ia na i le taulaga o le vevela, a, ia, ma le mea lea o le fia ai. Ia, ua vaai foi le pisi foi o le tatou teuila latou i le tele o faafiafiaga o lo o fai, ia, aemaise lava i luma o le tatou malae o le fatu, a, malae fatu. Manaia ia o taaloga faa-Samoa, a, kamauhiga lea o lape, a, o tuuga lalaga, lalaga atu, a, ia, ma isi lava mea taulima, a, ia, aemaise ai la, ia, o le, o lo o i ai malae faapitoa o lo o fai ai le kirikiti Samoa, afai o la e te silafia, mafai ona e agai i ai, aua o le taaloga mua lena la ta fia matamata ai, a, kirikiti. Ai lava na a faauilavea atu ma mai ia le o tatou kirikiti, taumasaga na e fai kirikiti faa-Samoa, o na e fai na i le tomo. O le a foi le a foi le le nofoaga na i le tomo, o le o le faautugatagi a Tumua, na tonu, faautugatagi a Tumua, e na e fai i na le tatou tauvaga kirikiti na i i tai lava i na i le tomo, tai. Ia, manaia ia na a fai na te fia matamata i kirikiti ia o faagasolo i na i i le i nofoaga na e tau o le o le faautugatagi. Aua ua seasea toe maua le kirikiti na, na o Savaii e tele na tilotilo ai ia ma nuu i tua. Ia, ae pei o lea ua agai a tatou ina ia taumafai a tatou fanau i kirikiti faa-Peretania. Aua foi la lea e mafai ona tauva faava-o-Malo ai ia tatou atunuu. Ae i le teuila lava ia, e pei ona silafia, o le aoga o le teuila e faaali ai a tatou tu ma aga i tagata tafafao maimoa mai Samoa. Ia, o le matua fiafia o le palagi ae alu e ke tauva apopo foi na le i tai o i luma o le malae fatu, a, playground. Ia, o lea o lo o faia tonu ai i ina ia le tatou teuila i le tausaga nei. O le tulaga manaia ma matagofie o le a faafogafoga foi ai i tatou news, a, o taumafa. Taumafa e tele ia o fale papakiu, papakiu ia o, o isi o, o tulaga foi ia i, i niu faatauina, o chicken chips, o fish and chips. Ae i ai lava la fale na o la, o latou faia ia gaosia ia meaai Samoa, a lea e i ai faausi, tulaga na. Talanoa i ai analeila, ia, o lo o fiafia ai latou e omai ma taumafa na o le tatou atunuu. E i ai foi la ma isi fale na o lo o, isi laulau na o matou maua analeila, manaia o latou recipe o latou meaai, o latou, latou kuka, a, foi le tuufaatasiga o ingredients, a, ia ona aumai loa laia lea. Tiga, tiga se fasi i'a faapea ua manogi faasoloatoa, o le lelei o le recipe, a, ia mai e fia, faaosoina ai foi le fia ai o le, o le tagata e alu atu e tafao, ma, a o le toatele lava o papalagi lea na o atu analeila, e ai o le vevela, a, e sau lava le tamaiti palagi o le snow cone foi na, a. A le gata lea o le niu malulu. A, a, e tele o le vaai ai, matua tele i oo atu i ina, a e tele o le vaai ai taumafai o le size 2, totonu o le mailo. Ia ma le talo e pea foi ma le luau. E tele o le maua se fai faapena i tai tatou teuila. Leai la, taeao faasoosoo pe maua ai se tama lena i tai o, ae le taimi lea na ma o ai, ia leaga e le i, e le i aofia uma faleaiga na ma oo i ai. Ah, ina ona matau atu a le ola sina catering, ah, ia matuai mafiaai ai le i'a lena i le kukaina o le i'a o le salaki fualaau ma fa'i la e lua. Manaia o le matua o fa'i ua sasama lava fa'i fa'i papalagi. Ah, ia ma le niu. Tusa la na maua loa lua faaosi, a, pei o nofoaga na Samoa le faaosi. Ona gata ai lea i ina lua oo i ai ona maua le mea lua mata, mata, mataʻaina, a, o le faaosi, a, pei o le mea na sa lua naunau i ai. Faatasi ai la ma latalata ane o le faleaiga na, ia, na ua leai se mea la koe savali ai fua, na maua le faaosi latou. A. Seki, seki a mea uma. A o le niu malulu e le o, e le o muta. E fai le mea na molimauina analeila, a, o nai faalapotopotoga autalavou, a, o lo o omai e fai a latou fale papakiu, a, kuka lako meaai, tusa e le o se aiga e tasi, ia, po o le tagata se toalua, ae o le autalavou, a, ia, o le matagofie lena, nisi foi o aiga, aiga toatele i tai pei o suafa matai, a, ia, ae omai uma le aiga e fai ia, manaia ia le tulaga lena i tatou food stores, ia, o lo o faapena ona faatauina i ina i le malae fatu. mea o lo o fai ai le tatou tauila i lenei tausaga. O ai ni taaloga na lua tautagai foi ai i lenei aso? E vaai atu i luga o le Facebook, ia o le tosogamaea le isi taaloga e vaai atu i ai. Ia ou te le iloa le lape po o se tosogamaea se taaloga Samoa po o le taaloga foi lele a le lalolagi atoa. Tosogamaea. O taaloga na Samoa ia ma foi o taaloga nga tamaiti sa o nga o fai tosogamaea. Ia, o le lape o taaloga a tatou. E matau atu ana lei la ua uma taaloga, a ua faafiafia ia fa'i i taimi tonu o le aoauli. Manatua le taimi tonu o le aoauli. Ia, lea na faafiafia ai fa'i ana lei la. Talanoa foi mo le lape, sina taaloga ese le fiafia o tamaitai i aso la. Ua se au koe vaai i nuu foi afioaga o toe taaalo latou le lape, ai ona le tele foi o telefoni, Facebook ai tamaiti, o ma tele o isi mea foi lele mo i ai, o aso la, o taaloga lava na fiafia ai e kala mai nei tatua, ia ae a ka nei la, o le tauga o le mea foi o le tupu e po o le le foi tauga o le tagata le taitai i si au o le lape. O ia matua le iloa la, pau lava le mea lea na ou iloa ai o le lape o le king, o le tulaga King, o le king, o le king. Fai mai e ta uma le le king, a o le taga le king. E pe loa le king, pe uma. Ia, a o le tagata foi lena e king, o sao pe sao le tala. E sao, sao ai. King, ia, mai na fai fa tagata i totonu o le au. Fai mai ia, e pe loa kou taitai ia kou pe uma. Ke pe ke pe la lape, ke pe o taaloga le softball. O koe, e ngā mafua mai le lape, le softball, e ka foi lele, e ka momoe uma. E ka lo softball. Ia lo tau, o lo te iloa, e kere ka loa, sa tau, sa tau ao i i St. Joseph ka mino i ai. A le mse se inkalesi ai, a, mea ngā ka, e momoe, e uma loa e ka, e momoe loa, o le base, base. A kongi foi ma koe i tagata i o le mea la e kō, e, a ke mea le i o aku le isi tagata. E pena uma le taaloga le Ia, leaga la o le, o le, o le, o le softball ma le baseball lou tau iloa, e tape le base. Once e ke maua loa le polo ae tu le base. E pe, o pe tagata la tusa pe te le i oo mai i. A o le lape la, e kongi oe ia e pe, o oe. E kongi oe, ia e pe, ia po o le kongi o le polo i o, ai ke le i oo aku i o i le mea nei ke alu ke moe anga i ai. Ia la le, o, fai tulaga o le lape. E pe kolu, e pe whā. E, a, e, koe whai la o i o, a le kongi oe le polo, e pe kongi o tangata le whakatari mai ke le i oo aku i o. Kei pusa le taaloga le lape ma le ma le softball e ese o fiafia taaloga le lape. E pei foi le aso latou tamaiti foi le fiafia e e e e ko mai pola e ka le lima foi le e le whaangaga ni kako pake foi le le pe me le whaangaga baseball. E whaangaga kako e e ko ia le polo e le alu le polo. E e tulaga foi na le ia tā ia mamao a ina ia kingi uma le au lea. Ia na ko le ko na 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 ia na mana i tela i taaloga na lape. E tausia atu i se faitaeao, se o lako koe makamaka le he taaloga le lape. Ia po le a, ia, ma le isi foi taaloga na o le seese'iga pogaivi, ia. Taaloga uma na la e faitai o ma la e fatu. E au e ngala toe ia le aso ta manatua o lo fai fai faafiaga le tatou a nei a o la fo fai tatou a i le taimi nei. Amata ua leva na amata ta 7 nei le afiafi ia faafiafiaga tauaga maululu, sasa, a Siva Samoa na, ia, o lo o i ai foi ia le faatulagaga ia taupou ma manaia, o le fua taimi, ia, o anapō lea na tauva ai ia tauvaga faaili foi e string, string band, ia, o lea la le pō nei, ia, lea lea iloa i le polokalame po o le a le tulaga lena e auau i ai le tauvaga o le pō lenei. Manaia foi, ia, uma tatou polokalame, ia ona agai atu foi lea e lagolagoina ia le tatou polokalame foi ua faataatia e le tatou Ofisa o Turisi, ia aua foi le faa foi le faatosina mai tagata i nei. Ia, o le tulaga, o le tulaga matagofie lava Fuiava, o le tulaga foi lena o le toatele o tatou tagata lea e fiafia e omai e faaaoga ia le tatou teuila. Le uiga o lau tala, o tatou lava tagata, e moni lava le saunoaga a le Afioga Faamatuainu lea na fai mai ia tatou, a, e tuai lava ia tagata papalagi aua e fai season le latou omai i totonu o Samoa. A o tatou turisi Samoa lava ia, a, agai mai nei, agai mai taeao, ona o faalavelave o aiga ma tulaga faapena. O tagata la na, a, ia lea foi ua tumu ai le tatou teuila, a, nai isi aiga o la e omai i le taimi lenei e fai malolo mai le teuila ma tafafao. O le tulaga matagofie lena, la e o lava tatou e taulamua ina faaaoga ia le tatou teuila e muliai omai papalagi, a o tatou lava la tatou te o e faataua. Aua a tuu ai se isi itu, pau lea o se national event a le tatou atunuu o lo o mafai ona una'i tele ai ia tu ma aga a Samoa ina ia faia, a, pe o siva. Ia, e moni lava e leai se, e moni o la e faataua i nisi o faalapotopotoga taitasi. Ia, ae o se tulaga foi le tauvaga omai faatasi a le atunuu, ia o le teuila lava le tatou festival lea o lo o taumafai ia le tatou Malo ina ia showcase ai le tatou aganuu i fafo, tu ma aga o le tatou atunuu. O le isi mea e manaia ai Maina pena foi le tatou atunuu, ia o le toatele ai o mea o pisinisi laiti, e i ai taxi, vaaia le pisi o nai taxi foi lele pasese. Atu foi lea o nai o tatou faletalimalo, ua tutumu tatou faletalimalo, faapena foi ia i pasi, ma ko mea uma ai o le ili, ua faatau atu le ili e palagi, tau le niu, le meaai, na ua vaai ai foi le fiafia foi o latou, ia taulia latou oloa. Manatua o nā mea uma ia e fesoasoani i le tamaoaiga o le tatou atunuu. Sa lelei lava. Ia, tautuana ma outou, ia, afai o na e latalata mai Apia, ia faaaoga le tatou teuila o lo o gapatia ai le tatou Samoa Tourism Authority, ia taumafaiga ina ia sasaa mai ia le manuia mai tagata tafāimoa mai aua le tatou atunuu. O te mea, a tatou o tatou talo tau, ia, masalo la atu atu te mate mai no pali vai, ia ua foi le fungaina mai o tatou talo tau, ia po o le a foi se tulaga la i ai tatou talo tau i le aso taeao, ia pe manaia, kausia ia e manaia, ina ia toatele i latou e o atu foi lele i tai o matamata foi, ia ma faatau oloa i latou o lo o tatou teuila, mai. A o le i tuuina atu tatou tala o le tau, faatalofa atu ia Folototo Ahmed. Ia lea e faamalo le soifua laulelei i lua afioga. Ia o Folototo mai Perth i Australia. Ia o Tilo Manu, talofa Tilo, faaausiesi a kua magaia soifua manuia. Soifua manuia lau afioga faitua maina lau afioga Fuiava, talofa. Malo soifua Tilo, faafetai faatasi mai Peter Brown, faatalofa atu i lua afioga lenei afiafi. Faafetai lava mafuta mai le tatou live. Ae lelei ona usi mai le maimoa ma le faafofoga foi o le tatou tala nei tau. Talo le tau mo vaega o Samoa, faamauina e le Ofisa o le Vaai Tau le itula o le afa 5 i le afiafi nei, aso 2, aso 3 o Setema 2019. Uiga o le tau. O au o savili e feoloolo le malosi o le mataupolu. O savilia mai Sasae, o lo o ufitia ai pea Samoa, faatasi ai ma timu e aafia ai le atunuu i nisi o taimi. Mo Upolu mai Matu, Matu i Sisifo, i Falefa, i Apia, i Manono, ia faapea foi i Sasae, Saute i Sisifo, mai Aleipata, Safata, Siumu, Lefaga, e ufitia se vaega o le lagi e ao i nisi o taimi, faapea timu māmā ae pupuu e i ai, e faasolo ina malū le pō, malū le pō nei. Toe faafofoga mai, e ufitia se vaega o le lagi e ao i nisi o taimi, faapea timu māmā ae pupuu e i ai, e faasolo ina malū le pō nanei. Mo Salafai, mai Sasae Matu i Sasae, Salelologa i Saleaula, Matu i Sisifo, Avao i Asau, Falealupo, faapea Saute, mai Palauli i Lata i Neiafu o le pō nei, e ufitia se vaega o le lagi e ao i nisi o taimi, faapea timu māmā ae pupuu e i ai, e faasolo ina malū le pō nanei. Ia, o le tatou tala lena o le tau, o le a isi a tatou tala o le tau o le a maua atu i le afa 11 i le afiafi nei. O le aso taeao lea o lo o faatulaga mai le tatou tala o le tau, o le a faasolo ina auaoa ma timu e toulu vavasolo ai mai le pō. Ia, o le tala lena mo Upolu, ia a o Savaii, o le a faasolo foi ina auaoa ma timu toulu vavasolo ai i le afiafi. Malo, ia, manatua ma faailoaina atu tau tala tau, ia ona o lagolago malosi mai le tatou kamupani na o le Skyview Villas, ia ma le tatou The Well Venue, ia mo au fuafuaga foi le Savaii ia po o se aso fanau foi reunion, faaaoga le tatou The Well Venue, ia, ae le gata foi i lea, ia o malologa, ia ma tafao mai foi. Masalo o la e fai lava le tatou special na e 250 o le tatou Skyview Villas, ia mo tagata e toafa, a manaia ia pe afai na te na e te fuafua e te malaga mai, a mai na, afai na e fuafua e te malaga mai, ia pe lea foi ua e taunuu mai nei i le teuila a Kirisimasi, ia Novema, Oketopa, Tesema, aua ne i galo alu asiasi na le tatou Skyview la, Skyview Villa, o se maualuga, a manaia ia le maualuga. Manaia ia le view, a. Manaia. Kama foi la nga, e o kai o le malū ia. Ia, a oo foi ina timuga ma leaga le tau, o le puaoa ia o luga i o. Pe ua, pe sa e oo i ai fua na. Ia, leaga o ina sa tele ina agai ai ia le Upumana TV faatino ia polokalame foi ia aua o ina i malolo lelei sa tele ina agai i ai. Ia faapea foi ma Vaoala. Ia, o ina nofoaga, e kai aso uma lava ta te alu i ai. Aua a fai fono a faifeau, ia ta te nofonofo ai vaoala i le, ia a fai le sinoti, ia nofonofo ai a fai o se polokalame, o se misa, taulaga paia o le misa, fai malolo lelei, ia e le misi lo ka alu i luga i ngā mai sa. Ia, o le tulaga lena ta te iloa ai, a, aua ka vaai ai lea, lea koe ngā mea faapea, e matua puaoa a luga la i malolo lelei, e oo ai i totonu o le falesa e matua puaoa. Ia, o le mea lena lea e leai ona toatele palagi e nofo i ina, ia ona o le pei lava o Niu Sila, e pei lava o la e winter ia, pau lea o le fofoga lea winter nei. Aua e e ta te oo atu i ai, sole, ke lako la ta te vevela atu i nei i le taulaga, agai i alu agai i Siumu. Ae ka lako, a ta te oo atu i ina fai e loto ofu mafanafana i ina, ia a ma vaai ai foi le puaoa. Le gata i lea o timuga, e toulu ai foi timu. A ia na o le mauga toe manaia, malu ia. Ia a silasila i ina pe afai ua vevela tele i inei i le taulaga, silasila i ina i le tatou The Wow Venue, ia pēlā foi ma le tatou Skyview Villa. E i ai le latou Facebook page, e te alu i ai le Skyview Villa, na lou alu ai ai, type le Skyview Villa, oso mai le tatou page o le tatou Skyview Villa, e mese loa i ai, ia po o le a se potu avanoa, pēlā foi ma le latou The Wow Venue, o avanoa e fai ai loa faaipoipoga. O i ina lea ou te manao e fai faaipoipoga a Heidi. Ai foi ia ama. E faatalofa atu ia Mailei onosai, malo lava le lua sa seelua tautua KP ma le tausala ia Maina, faalogologo atu mai Christchurch. Alofa atu mo oulua manuia toe taimi o le tautua. Faafetai Mailei, malo atu foi le mafuta mai le tatou live, ia alofa tele atu ia te oe ma le aiga. Ia le gata i lea o Sanele Ioane, malo lava le onosai, malo le galue, alofa atu. Siulolo Taefu, malo lava i lua susuga. Gafa ia Kalai, ia o lo o mafuta mai i lenei taimi o le afiafi. Ia faatalofa atu Gafa, faatalofa atu Siulolo. Na o Taia Solia, malo le soifua i lua afioga i tiute o lo o feagai ai, e avea lenei itula e momoli atu ai le faamanuiaga mo le aso soifua si tama peleina ia Kone Faalavelave Solia. Faamanuia tele atu le Atua i lou aso soifua. Ia, o le a i ai foi se taimi ona toe faamanuia atu ai lea o le aso soifua lea ua maua nei i luga i le tatou comments i le tatou live. Faalavelave Solia. E ala masalo lau sauni mai le tatou pese o tasi foi lena o part o le tatou polokalame mai ina. Ia o le tuu atu lea o le avanoa ia pe nisi o fia faamanatuina latou aso soifua aemaise lava i tamaiti. A talanoa atu lava i tamaiti foi lele, ia faapena foi latou ua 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 loa foi o latou soifua ua agai atu i le 70, 80, 90, e ta te se faaamuia au ia i nā tagata mai na, aemaise toeaiina ma le loomatua. Tele tausaga ua soifua ai. Tele tausaga ua soifua ai latou. Ia, e tasi lava loto mafaufau foi lele, ia, ia au a ia faapea, ia ai ona o le ava i matua. A, matua afai e te le fai mai, la e le, la e le i tonu le Afioga a le Atua. Mai, o le ava i matua e faalevalevaina ai ou aso, foaina mai e le Atua ia te oe. A, ia, a ou te le iloa, e a sou finagalo i lena tulaga? E tusa lava pe te ava ae te le, ae te le tausi faalelei lou soifua e ala i taumafa e te, e te taumafa ai, ma e le kolegi, a la e te ava, ea, e faalevaleva pea lou soifua. E faalevaleva e le Atua, leaga o le Atua e pule ia te oe, po o le a lou ai ae silafia e le Alii o oe, e te ava i ou matua e faaleva au aso. Ioe, e faaleva lava e le sese upu o le Afioga a le Alii. Vaega na ua le toe access, it's not access anymore. O computers e mafai ona le toe mafai ona toe access ai, ma anything in the world, a o le upu a le Alii, e le mafai ona galo pe gata pe sese. Na sao lelei, ia, a, ia, lea, ia ava i matua, ia, e faalevalevaina ai. O, o lou vaai, leaga foi ua tau sui lou mafaufau, ona o i tailo i ai leaga e tele ina ou tilotilo i isi tagata, e ese le ava i o latou matua, a ua maliliu laiti latou. Mea pule a le Alii. Ia na ou faapea, e, po o le a le mea lea foi fai mai o le ava i matua e faalevalevaina ai ou aso, a o lea ua maliu le Alii, tatou te le iloa atu totonu o lona loto pe sa ava lelei pe leai. A, e pei na o le faafoliga lana ava. Leaga la e faafoliga mai ia oe, a vaai mai ia oe ia ua amio lelei lava. Ua ava i lona tama, a, e alu i tua ua palavale foi lele. A, te pei lava o le tautua lea e talanoa atu ai Maina. Tautua tagata e tautua foi lele matai tautua i matua. A, afai e te faia le umu, a, afai e te faia le umu ae mu lou vae, e palauvale. Mea e tau e le le afa. Ha, e le o iloa atu i se isi. Ae ala ua e palauvale, tusa ala ua e palauvale i lou tama ma lou tina. Tautua tomumu. Ioe, aua o la ua e le taumamafa ai i meaai e te faia. Ha, ia pe na foi e te i o i Niu Sila, ia ae vili atu toeaina ma le loomatua. Ia e le o iloa mai foi i se toeaina ia ma le loomatua lou palauvale foi lele. A, ia ae la e lafo mai lava le tupe. Ia, o mea uma lava na e faapuupuu ai lo tatou soifua. Ah. Ia, malo lava ia Tuiama. Ia, ua, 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 ua kausau fafo le mataupu silisili atu ma. O lea ou te talanoa atu i mea o aso fanau, aso soifua. Ah, ia, lea ou te faaamuia i tagata ia ua, o lea ua loa latou soifua. Ia, o masalo o le vaega tonu lava ia e, o lea e matua sao lava latou. O le ava i matua. Ah. Ava i matua e faalevaleva ai ou aso, a. Ia, le tatou feola mai lava o lena upu, a. Ia, po o le a lau tulaga foi lea e pei ona e saunoa foi i tautua pao ma le ma le tulaga faapena, a. Ia, ae o lo o matau ma silasila uma lava le Alii i na mea uma, a. E leai se mea e lilo i le silafaga a le Atua, a. E tilotilo foi i ai le mea o le tagata tautua lelei, a. Ese le, fa, le ave o le faamanuiaga a le Atua i, ma i mea nei o tausinuu, a, tilotilo i ai, a, ese le poto ma le atamamai e tautatala, a. E te iloa foi le tagata, faataitaiga le tagata pule lelei, a, pe a pulea ni mea, e le fia ai, e le pule manao, a, e te tilotilo foi i ai e faapoto ai e le Atua ia lona fofoga foi, a, ia ma e tua atu foi i ai le nuu, a, tulaga na, e le sese lava se upu Samoa, a, e le sese foi se, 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 se mea e tasi o le Afioga a le Alii. Ia pei o le tulaga lena o lea o lo o tele ina taulamua ai o tatou tuaa, a, e taumafai e fafagu mai tatou i mea na, a, Tusi Paia, ia upu a le Alii, ia faapea foi ia tatou tu ma aga la ia. Na, sa lelei lava, ia, o le tulaga nei, ia, i tatou e toe, toe fagufagu ai tatou, ia, fai lelei le tatou tautua, a, ia, aua o le mea lena lea e tele ina complain ai tatou i nei Samoa mai na, a, fai mai, sau lava le alii ia sa nofo i fafo, sau makai, a, fai mai, sau lava makai ia sa tau ia le kaa, sa nofonofo i fafo, a, ia, ae e, e, e le valea le Atua, a, mai na, e le valea le Atua, ona ua ala ona ave i ai, ia, ona o lana foi tautua, a, tautua foi lea fai mai e tautua taumalele, a, ia, ma le le tomomo. Ia manatua e, e ui lava o oe lea e te nofo i nei, o tatou lea e nofo i nei, ia, ae pei lava ona fai atu, a e alu e fai le meaai a le toeaina ma le lomatua, pe fai le saka, e, ke, e uma ifo se mea e palauvale ai lava, palauvale ai lava, palauvale ai lava. E, o la e silasila mai le Atua, faapefea ona avatu le matai ia te oe, a, pe a uma lou tama, pe afai o la sa e palauvale, palauvale. A, o le mea la e tatou, afai lava se palauvale laitiiti foi lele, a, tusa o na lava e te palauvale i lou tama ma lou tina. O le mea la lena e tau o le le ava, a, ia, pei o se faataitaiga lena e avatu foi lele, ia, e, se mea e avatu i ina, ou te le iloa i ai, avatu lava e togi atu i le, le, la i ina le tofa ma le faautaga. Ia, a o nai mea foi lea avatu lava e tuu i autafa e te faapea, e sao le alii le la, ke le toe faia le mea o le palauvale. E, afai lava o le tagata la e nofo i fafo a la e tautua mai, a, o le a le lei sau o le tagata na afai e silafia e le Atua la e fai ma le loto atoa i ai ma lona agaga e, e tautua lelei, a, tausiga o matua, ia, e faamanuia ai le Alii. E, afai e, e sese le tofiga faapena, a, o le e tautua gugu si tama lea e tautua i nei, a, ae sau lava le alii lea mai fafo, aua o lea ua faapea o la ua i fafo, sau faamatai, e tilotilo foi i ai, a, tilotilo ai i gasologa o le olaga, e le faamanuia, e te le vaai ai i le faamanuiaga a le Atua i lena tagata. Le uiga o le tala e, e, e tautala mai foi, ia, e le sao lava sana ia mea e fai. Ia, o le tulaga foi lea, e tele foi ina faapea, ia, ai faapea ou te mativa, ua mativa ou te le mafaia se mea. Ua ala ia oo mai la vaega lea i tupe. Ai, ai, afai, ia, toatele latou e leai ni tupe a o lo o faamanuiaina i le tofi maualuga, ia ona o latou tautua. Taimi nei, mai na, ia o le a ta o tatou pese ma latou uma lava na faamanatuina latou aso soifua le so, manuia tele tou aso soifua, ae le gata i lea o nai tamaiti, manuia tou aso fanau tamaiti, ia pēlā foi me latou ia mafuta mai mai na, i luga o le tatou website, ina toe ola atu tatou website. Ia, e faatalofa atu ia Tom, le faatalofa mai. Malo le faamalosi KB ma le tausala o le afiafi, seki le polokalame, please ta mai le Moana please. Ia, aemaise ai o George Butter, faatalofa atu i lau lua afioga i lenei afiafi, malo lava le soifua manuia. Ia, Siulolo Taefu le fai mai o le tautua matavela, ia ngā la, a, ioe. Ia, a, tausia ia o le a avea tatou ma ni tagata e tautua matavela, tautua matalilo, a, e mea lilo foi lele e le iloa e se isi, e le iloa e le isi lima le isi lima. A, a i ai le faamanuiaga na, lea na ou vaai atu e pisi lava nei la. Fai mai e te alu e, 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 e tusi i lalo le faamanuiaga a se tasi foi o, o paaga i le tatou polokalame. Ia, o le tala na faapea, o se toeaina lea, e matamata mai lava le tatou polokalame i afiafi taitasi, ia fai mai o le isi tagata lenei e nofonofo lava e tilotilo mai, ia ai ona o le fia sau i Samoa si toeaina, a, ia tilotilo mai po o a tala e avatu i inei i Samoa ma le tatou polokalame. Le Afioga a Faletoi Aloese Falanaipupu Schmidt Sua, a, 87 nei tausaga o le Afioga a Faletoi Aloese Falanaipupu Schmidt Sua, ia, o lea ua aulia mai e lau Afioga lenei 87 tausaga le faamanuiaga lenei mai lau fanau. Faafetai Tama i lou alofa ua matou manuia ai, ona o lou alofa ma lau tausiga ia i matou. May God bless you abundantly with more years. Love always from your children and grandkids and great-grandkids and all your families. Ia, o le a toe auina atu le, le faamanuiaga mo le Afioga Faletoi Aloese Falanaipupu Schmidt Sua, 87 tausaga lenei ua aulia mai e le Tama ia Faletoi. Faafetai Tama i lou alofa ua matou manuia ai, ona o lou alofa lau tausiga ia i matou. May God bless you abundantly with more years. Love always from your children and grandkids and great-grandkids and all your families. O le isi a tatou faamanuiaga, ia, e pei ona faapena ona tuuina mai le message ia po o le comments foi ia se tasi o le tatou polokalame, ia lea o lo o taua ai na o tala solia. Ia ua atoa le 65 tausaga o le latou tama ia Kone Faalavelave Solia. Ia faamanuia atu le Atua i le aulia ai o lou aso soifua Kone, atoa ai le 65 tausaga lenei o lou soifua. Ia alofagia e le Atua faaopoopo atu nisi aso se tele, ia aua le tou mafutaga ma lau fanau. Alofaaga na mai le Loa Bay Global Networks, ia mai maua nei ma Fuiava-i-Lili. E ke iloa usu pe se Aso Leai, a le la tā mai lea pe se Aso Farauli. Ae ou te iloa mai na, ia amuia nei tama, a, ia mea la le tau o le o tatou tuaa sinasina, po o tatou tama matua, a, pēnā foi tatou tinā matua, a, ia lea ua aulia latou fitu, a, 87 87 tausaga o le Afioga a Faletoi Aloese, a, Falanaipupu. Ia, a o le tama ia Kone, ia lea ua atoa le 65 tausaga o lona soifua. Manatua tama e alaala uma i o i Niu Sila po o Ausetalia. E le o mailoa mai le tulaga o lo o i ai ona o o le o Weymouth, Auckland, New Zealand. E le o ina e ese. A o le tulaga lena o lea e aumai ai, e le o taua mai se mea o lo o nonofo ai ia si toeaina o Kone, a o le afioga a Faletoi Aloaese, Falanaipupu, ia o Amerika. Ia, oh, ka, ka e amuia la ua ia, a lea faatoa uma atu nei la sa tama i nai Niu Sila ma Australia, fefe le tele o latou mea alofa. A, ia, e toe ia ia, ia tama, a, pe a oo foi i oo i le aso fanau o, o, o tama i Amerika, a, Faletoi, a, oh, ka o ka le tele o latou mea Ia, alofa. e sao oe, na o tala solia, lea ua aumai le, le, le nofoaga e, e alaala ai Kone o Niu Sila. Ia, Niu Sila, lea faatoa uma latou sa tama, lona uiga matua tele o mea alofa a Kone na maua. Ia, te iloa la mea alofa na maua lea sa tama. Zero. Zero what? Le zero foi lele le ai le breakfast. Le breakfast foi lele le zero. E leai se mea. Le zero, ma le zero a foi lele, ua taumafa le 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 kasiga o breakfast o le zero. O te mea ka koa ka ka pese a e le lilo leo a usu pese fa usu fana. Yeah. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Faletoi and Kone. Happy birthday to you. Manuia lou aso fanau. Manuia lou aso fanau. Manuia lou aso fanau. Manuia lou aso fanau. Ia. Hip hip. E. Hip hip. E. Ia, mai se pati na, ia mo lea ua aulia mai le 47 tausaga. Oh, ka, fe, fe, amuia. 87 tausaga Faletoi Aloese, ia, Falanaipupu Schmidt Sua, ia, ma le tama ia Kone Faalavelave Solia ua 65 tausaga lona soifua. Amuia olua. Amuia olua. Ia, la ta susa tatou pese lea, ia, vavae foi ia, ia tatou polokalame. O le isi taimi a toe usu ta pese mai na, alu oe i luga, ae alu au i lalo. Usu lou leo na ua alu ai. Leaga le gae fai mai usu la e ke loa usu le pese. O le lak faapea ia nga o au usu le pese. Oh, ia, sa, i le isi taimi, ia le la usu au le usu, ia, ae alu mai na i luga, ia ua le ua usu ia le leo au. Ia, sa o le kale siku, nga ke usu lou leo, nga ke whaoa lou leo. Kale whawhawhiki mai, o nga ke whaoa lou leo. O le taimi lenei, ia, fai tatou break, manatua, aua ne i galo le faatalofa atu ma mai nei tatou company pisinisi, e mai nei a tatou news walk, o guys, e faaemo ifo mai na ua ni o ese si, ua ni o ese si, la, e faaemo ifo. Ia, o lea o le a maua le tala foi i le tulaga ua i ai le suesuega leoleo, faaauauina i le taimi lenei i le alii foi lea le iloa ia Semi, Semi Leau, Leau. Ia. Ia, lea o le a maua, ia, ua talanoa mai le CEO o le Matagaluega o Soifua Maloloina i le tulaga o le pipisi ai o le faamai lea o le misela lea o lo o pipisi ai nei i Niu Sila, ia, a o lo o taua ai o Samoa na avatu ai. Ia, a ma le taua la o le tui puipui o le MMR. Ia, e le gata i lea, o le Aso Toonai foi na mavae atu nei, nei foi se faalavelave na tupu i Savaii ia ua maliu ai se tagata se toatasi. Ia, aemaise ai la, ia, o se tasi o tatou mataupu foi o lo o faatautaia le Faamasinoga i le taimi nei, ia, o lo o maua ai se faiaiga faamalosi. Ia, ma le tatou tala puupuu lena mai le teuila, pei ona ma faaali atu, ia, lenei aso matagofie na matou oo atu ai, o ka se manaia o le, o le o tulaga i tai i le malae fatu, le tatou teuila, ia, ma le tafaoga foi a nai tagata tafafao maimoa mai i totonu o Samoa. Ia, o le don't go away. Just stay there. Stay there and get a cup of coffee or yes, water. Yeah. Yeah. We have more for you. Don't, don't. Single-use plastic water bottles are a big waste problem in Samoa and for our planet. Do not throw away water bottles after drinking. Take it with you. Keep beautiful Samoa clean and plastic free. Bring a water bottle when you come to watch the Samoa 2019 Pacific Games. Fresh, clean water is free for all at all venues. Keep beautiful Samoa clean and plastic free. E taua lou malamalama lelei i aiaiga ma tulaga manaomia mo le faaooina atu o le eletise i lou maota po o le pisinisi. O lau tusi, ui kia uma longo lona. Uma, koe a le eletise. O ina koe alo fale. Koe ala fai moli fai laisene. I faapea fekaikai ua so se isi mea. Leai, na fai moli e fai lona laisene e faakaga i lalo o le Tulafono o le EPC. Tausaga pemita o galuega tau eletise. O mea foi pemita. No permit, no power, brother. Mo nisi faamatalaga, valaau mai le 655 o po o le 65547. How'd it go? So, ah. Alofa. Alofa. What's that? Crikey, can I have a taste, mate? Inu, ka muli muli. Tough. Very Manaia. Hey, come on down. Ua uma. Let's Marvin Gaye and get it on. You got the healing that I want. Just like they say in the song. Till the dawn, let's Marvin Gaye and get on. Don't keep your secrets to yourself. It's Kama Sutra. Let's Marvin Gaye and get it on. Le Ako Moto Mechanic i Vaitele, faafesagai ma le nofoaga tuai o le Yasaki, se auaunaga faapitoa sili ona lelei mo lou sa, lea ua na o le $184, siaki ai taavale laiti e oo i Vans ma Hilux, e mafai ona matou suiina le faamama suauu, suauu atoa o le afi, siaki uma taofi o luma ma tua, faapea lola ma pau o lau taavale, siaki uma foi totoga ma vaega atoa i lalo o lou sa, ona matou faailoa atu lea o vaega o lo o manaomia e lou sa mo lou nofo silafia. E i ai foi la matou auaunaga faapitoa mo pamu kiso, pamu penisini ma injectors. Afio mai nei loa pe valaau mai i le 61946 po o le 777 1764. Le Ako Moto Mechanic i Vaitele. Le Ako Moto Mechanic i Vaitele. Ia, e faatalofa atu i lenei vaega o le tatou polokalame o le tauafiafi Maloloa Pei, alo mai o tatou tala nei mai Samoa, aua foi ni mea na tupu i lenei aso i le tatou atunuu. E le o i ai se tagata ua maua i le faamai o le misela, lea ua logo tala i ai tagata i le pepesi ai o lea faamai i atunuu i fafo, aemaise lava i Niu Sila. Na faaalia le Ofisa Sili o Pulega o le Matagaluega o le Soifua Maloloina ia Leausa, Doctor Take Naseri e faapea, o le faamai lenei e ono lamatia ai lava le soifua o tagata uma, aemaise i le fanau. Ma o le ala lea e tāua ai le faia o le tui puipui o le fanau. Aua o le taimi lenei, lea ua pepesi le faamai, e tāua ai le maea faia o le tui lea o le MMR, ona e le faapea o le a le maua i le faamai. Ae o lona tulaga lelei, e maua, ae le tigaina i se tigaina e maumau ai le soifua. O lo o tuuaia e Niu Sila Samoa e faapea, o le faamai na mafua atu i inei, o se tagata na alu atu i inei i Samoa. Peitai o lo o faapea mai Naseri, o lo o pipisi lava lea faamai i Niu Sila. E ui e le o i ai se isi ua aafia, ae le o tuua ai le galuega a le Matagaluega o le Soifua Maloloina ina ia mautinoa e malupuipuia lo tatou atunuu e ala lea i le faataunuuina o galuega masani i o tatou malae vaalele ma uafu. O auga o lea faamai e amata i le fiva ma mumu mata ona faasolo ai lea i le pata o le tino. Na taua foi e Naseri, sa i ai tagata na malaga mai Niu Sila ma sa fesootai ai le Matagaluega e sailia lava pe o i ai se isi o maua i le faamai lenei. O lo o taua o lo o taua le taua o le faia o le tui puipui o le misela ma le rubella le MMR ina ia puipui mai fanau mai le aafiaga tele o le misela. Ua faaalia foi, e le silia ma le 40% o fanau ua maea toe faia o latou tui puipui i le falemai lava ia i Motootua, ma o le tulaga lea e ao ona faailoa atu i matua ina ia nofouta i ai. Na saunoa foi Naseri, afai lava o i ai se tasi o aafia i lenei faamai i totonu o Samoa, ma o lo o tigaina, ia taumafai e aumai i le falemai. Afai e leai, taumafai ona aua ne i feoai i mea e tumutumu ai tagata, ona e tau faaitiitia ai le pepesi o lenei faamai. Peitai o le taimi lenei, e le o i ai lava se tasi ua maua e le soifua maloloina ua maua i le faamai lenei. Ma ua faaalia i le faasalalauga i le ea le silia ma le 800 o i latou ua maua le misela i totonu o Niu Sila i le taimi nei. O se tulaga televave tele lea, pe a faatusatusa atu i le pepesi ai o lea faamai i tausaga ua alu. O lo o taumafai malosi le Matagaluega ina ia mafai ona faia ia tui puipui o fanau i komiti tumamā i tua ina ia mautinoa e malupuipuia lo tatou atunuu atoa. Ma talosagaina ai matua ina ia toe mafaufau ane i le ogaoga o le faamai lea ma le faatinoga o le tui puipui o le MMR e puipuia ai o latou alo. I nisi o tala, o le po le Aso Toonai na mavae nei, lea na maliu ai se tama 38 tausaga mai le afioaga o Samalaeulu, ina ua faaoolima i ai nisi lava o tupulaga talavou o lea lava nuu. I faamatalaga se ua faamoemoeina le tatou polokalame na ia taua ai, o le alii ua maliu sa agai atu i lana taavale, ae togi ai e le tagata. Na oso i fafo lea alii e vaai po o ai, ae faateia ai loa i le sau ai o isi foi maa ma lavea ai loa. O lea lava po na maliu ai le alii, na taua, o le alii ua maliu, o se tama e fai le fanau toaono ma le toalua. O le aso lea na valaau ai mau o le mataupu faasaga ia Siaosi Sooa i luma o le Faamasinoga Maualuga i Apia, o se tane o faatoia i lona faia o faigaaiga faamalosi se tamaitai i le tausaga e 2016. O lo o taofia le faailoa o le suafa o lea tamaitai ma lona aiga ona o tulaga maaleale o lenei mataupu. Peitai i le suesueina o le na aafia, na ia taua ai, o ia na alu e faatau se suka i le faleoloa e lata ane i le fale o le ua molia. O le uma ona faatau ai o le suka, na ia foi ane ai ma ua fia inu i se vai aisa. Ona afe ane lea i le fale o le ua molia ma talosaga ai mo se vai. Sa talia e le ua molia ma faapea mai e alu atu i totonu o le fale. A o tu ai la lea tamaitai i le pusa aisa, o i tonu loa na amata faatino ai le faamalosi o ia e le ua molia ina ia faia se faigaaiga. Sa folafola e le ua molia i le tamaitai ina ia aua ne i ona tauina le mea na tupu i se isi, ma o le taimi foi na te tauina atu ai, na te faia ai se mea ia te ia. O le atoa ai o le masina talu ona tupu lenei faalavelave, na faatoa fāulu atu ai loa le tagi a le ua aafia i lenei mataupu i le Ofisa o Leoleo. O le a faaauauina a taeao le valaauina o mau faasaga i le alii o Siaosi Sooa i luma o le tamaitai faamasino ia Tafaoimalo Leilani Tuala Warren, atoa ai ma le auvaa o Faatonu e toalima. O le faamatalaga faatatau ia Semi Leau, o se alii ave taxi, lea na faapea le tele o faamatalaga ma ripoti ua le iloa. Ua faaalia nei e le Matagaluega o Leoleo e talitonu na i ai se isi tagata o lo o aafia ai i le le iloa ai o Semi. Ma ua faatino nei suesuega a leoleo agai i le sailia o lea tagata po o nisi foi. O le faamatalaga a le aiga o Semi, o le alii na oo atu e avatu lana tagamea e tā. Peitai ua fiu e faatali mai, ma e le i toe alu atu ai lava e oo mai i le taimi nei. O lea foi sa maua tala na taofia mai e leoleo se tamaitai sa faatasi ma Semi i se faletalimalo i Siumu i lea lava po na le iloa ai. Na faaalia o lo o faatino nei la suesuega a leoleo i lenei mataupu, aemaise le aofia ai o se isi tagata e pei ona i ai masaloga. Ma le tatou tala mulimuli, o le teuila o lenei tausaga o lo o vaaia ai le tele o taaloga faaleaganuu ua faatinoina ai, e pei o le lape, tosogamaea, lalagaina o ato, kirikiti Samoa ma isi. E le gata i lea, o le tele o taumafa ma laulau taitasi a tagata faatau o le atunuu. O le teuila o lenei tausaga o lo o ua faatautaia uma polokalame i aso taitasi i le malae taalo o le fanau i Malaefatu Playground i Sogi. Na asia le tatou polokalame ma vaai ai e itiiti lava turisi mai fafo, peitai, o lo o faaaogaina tele e lo tatou lava atunuu faapea o tatou aiga asiasi mai lea foi taimi lelei e malolo ai ma faiaiga ai a o faafiafia faaili lautogia i aso taitasi. O lo o aga mai foi taamilosaga lakapi i le tau faaiuiuga o lenei vaiaso, ae o le a taualuga lava foi le sailia o se lalelei o Samoa mo le 2019 2020. Ma o lenei tausaga, ua faaalia ai le toatasi o le teine tauva mai Samoa nei, o le toatele o i latou o lo o tauva mai, e mai fafo lea, e silia i le toafa sui mai le Faalapotopotoga o Tagata o Samoa i Ausetalia. O tatou tala ia ua maua atu mai le tatou tauafiafi ma le loa pei i lenei itulā, ia aemaise ai foi le tatou polokalame masani i afiafi taitasi, ia aua lava lau faafofoga maimoa o le tatou atunuu e le gata i Samoa nei, a o atunuu e mamao. O le a tatou o i sina pese malolo ai, a toe foi mai, ia ona tatou talanoa lea e tusa ai o tulaga ua faaalia foi i a tatou tala o le aso. Tupu na. Ia na sa faafofoga mai le tasi na o tatou pese matagofie na ia e pei ona pesepese atu ai le tatou faipese na ia e tā atu foi e vavae foi tatou talo tatou news ia po o tatou talafou na sa fofogaina atu e le tamaitai o Maina Papalii Vai. A latou atu ia Maina masalo toatele latou na o lo o mafuta mai ia e faatalofa atu i ai. Faatalofa atu ia Mele M Collins, ia faapea Tasesa o lo o mafuta mai Aukilani, Niu Sila. Ia faamalo atu foi mafuta mai le tatou live i lenei itula o le afiafi. Kolototo Ahmed, ia faapea foi Paese Faatoese, ia o lo o mafuta mai. Malo le tautua atunuu, manaia le musika, ioe, o le musika e toatoluaina i tatou i aso uma, ia i galuega fai foi e faigofie ia ma uma ai ma vave ai na maea ia so o se galuega. Faatalofa atu ia Eneliko Mago, ia lea o lo o faatalofa mai lenei afiafi, Ofisa Faasalalau, malo le galulue, malo foi le faamalosi, manuia lenei afiafi, soifua from Brisbane. Ia talofa Eneliko, ia talitonu le manatu o lena e sologa manuia ia taualumaga uma ia o galuega foi aemaise o fuafuaga a le aiga i ina i Brisbane. Alofa atu. E Vile Malaeulu, malo lava le polokalame i lenei aso, faatalofa atu. Ma Hercules Aki, malo le galulue ia te oulua, manuia galuega o le aso, alofa atu. Ia, faamalo atu ia i latou, le gata i lea, ia o nisi o lo o mafuta mai Amerika, faatalofa atu ia Aukilani Peau o lo o faapena ona mafuta mai ma le aiga ia Mary. Ia, a pea foi nai ou tuagane ia o Mose ma Ann, ia faapea foi Presley ma Mariva, ia o lo o mafuta mai Australia, ia ma Niu Sila foi i lenei itula o le afiafi. Malo, faafetai lava le mafuta mai. Ia, ia o le tulaga la i ai, ia pei ona vaavaai atu i ai Mari, Maina, o le toatele o latou o lo o mafuta mai. Vai sese ai a mania ka mea. Ia mea foi le tutusa o lua igoa e amata uma i le mo, Maina Mari. Ia o le toatele o latou o lo o mafuta mai, ia o lo o naunau mai lava latou e fia maua i tatou news. Ia ae faafetai o lea ua latou maua tatou news. Ae pei o le toatele o latou sa naunau mai pe na maua se tou fesootaiga ia ma le tatou AG. Pei ona ia ananafi lea na fai mai ai le afioga ia Unasa, e le le moliaga lea na avatu, e le iloa la e ia po o le a le isi moliaga lea, e lea la na tuu e pe maua ai se tatou a le se fai sau tala o lo o faafofoga mai le tatou atunuu pe na maua se tou fesootaiga ma le tatou Loia Sili o le tatou Malo. Ia, ona ua oo i ai, ia, o le faamatalaga, ia, o le tamaitai lea e fitoitonu ma le mataupu lena, a, ia, o lo o feagai ma le isi foi mataupu i le Faamasinoga, Ofisa o Faamasinoga. Ia, ona ua oo mai laia lea e tulituli mai, ia, ae peitai, ia, o lo o fai le hearing, a, e le mafai ona tuuina mai foi, ia, leaga e tele le case o lo o faafeagai ma si ma si tamaitai, ia, o lena la, lea ua toe tuuina foi ia taeao, ia, po o le a se tali mai. Ae le mafai ona le tali mai ia le afioga le malu foi, a Herman Retzlaff, ia, pe tauala mai foi i se tamaitai loia o lo o faatinoa ia le tulaga lea. Ia, aua o lea o le aso, a, ia, o lea foi na maua ai ia o lo o faapena foi ona faatautaia nisi o faamasinoga i, a, i mataupu lava nei faapenei agai ia King Faipopo, a o le a maua se atoaga, a, pe a uma a taeao, a, i le afiafi. Ia, ona maua atu ai lea o se faamatalaga e tusa ai o le tulaga lea. Ae o le tatou interview lena ma le Ofisa o le Loia Sili a le Malo, a, pei o latou lea e fitoitonu ma le faamatalaina mai o moliaga ia e ave ai le faasea a le tamaitai loia ia Unasa Iuni Sapolu, a, ona lea e le o iloa po o le a le isi moliaga, a, o lea ua tali tetee atu ia le isi moliaga, a, ia o le tulaga la lena lea o lo o sailia nei, ia, tala a taeao, ia o le a maua atu ai sona atoaga, ia e tusa ai o lea foi tulaga. Na o te pole, ia o taeao na la taumafai atu lava i taumafai e faapaleni lava, a, ia aua e toatele latou o lo o naunau mai. Ae tatau foi le Ofisa o le Loia Sili a Maina, e tatau ona tau atu, a, faamatala mai foi le le latou pito laau, a, po o le latou side o le latou story, ina ia malamalama uma le atunuu. Aua afai lava e le malamalama le atunuu, ia o le a tele lava la i le isi itu, a, ia, a, pe afai lava la e sese lena itu, ia o le a sese atu uma tagata, a, e manaomia le sau a le latou itu e faamatala mai, ia ona tuu mai lea i tagata mafaufau ai po o fea le sao, a, ia, aua o le mea lena e naunau atu ai ia aumai se isi, aumai se latou side of the story, ia po o le a le moliaga lea ua mafua ai ona le tauina mai le latou moliaga lea, e le faitio ai le loia a le mai ma O, o maua le tala o le conspiracy to murder ma le conspiracy to committed murder. To commit murder. Tasi la na moliaga? Ioe, e lua ai. O le tala talatua lena na ou mauaina nei i le faamasinoga. Ae ao lava ona aumai tasa'o mai o le e ao lava ona faamaonia mai nei o ia taeao ia i le afioga ia i le Loia Sili a le tatou Malo. A o le fāfātala na pe foi o tala i pe foi o upu masani ai, fāfātala na na ou faalogologo ai, na ou alu atu lava i luga o le sikepa ou faalogo atu loa lea e sau le fāfātala na. They call rumors. Ia mo faalogo ia. Conspiracy to murder ia ma le conspiracy to commit murder. O moliaga na e lua. Talofa atu ia Seiuli, ka malo Seiuli, the general. Ma zero ma le mafuta mai o lava Seiuli. Malo le galue Seiuli nei aso ia ma le taimi atoa. Faafetai lava le mafuta mai Seiuli. Ia la tatou faasolosolo loa. Ua uma ona faatalofa i tatou kamupani pe. Ia, o lea o le a alu atu le tatou kamupani, a o le i alo atu la e faatalofa i kamupani, alofa atu ia, faatalofa atu ia Ape ma Maria ma le fanau, mafuta mai Hawaii. Ia, lea ona maua anapo, ia o lo o mafuta mai si ou uncle lea i Hawaii, ae le ou te le o iloa atu lava ona e le comment. La e matamata mai, malo uncle, ia faapea foi ia Maria ma le fanau, ia alofa tele atu ia outou i Hawaii. Ia, ae o le tatou pisinisi, pei lava ona malie ai foi ia le tou faafofoga mai i lenei polokalame, ia ona o le lagolagosua mai a nai a tatou pisinisi, mavae atu a tatou tala, ia ona o le lagolagosua mai a le Argo Group, ia lea o lo o latou lagolagoina malosi a tatou tala mai Samoa. Alofa mai ma lagolagosua mai, ia faailoa atu o le Argo Group, ia o lo o i ai i totonu ia tulaga nei, Argo Motor Mechanic, o le Argo Chemical, ia ma le latou faleaiga o le Mānai Restaurant. O le Mānai Restaurant, ia e i tua ane o St Mary's School i Savalalo, le aoga tulaga lua St Mary's, ia a o le Arco Mechanic, Motor Mechanic ma le Arco Chemical o Vaitele o lo o i ai latou lala ia. E mafai ona e agai ane i ai pe afai o lena e faaletonu lou sa. Le gata i lea, ia o le tatou kamupani a le Fexco Samoa Limited, ia o lo o faapena ona auauna mai ai i le atunuu e ala i tupe faaliliu, tupe faamomoli, ia aemaise foi le tele o auaunaga e le gata i le Western Union, ia aemaise o le rate lelei po o le tau lelei e faaliliuina ai seleni. Ia faafetai atu ia Molioo Pio Molioo ia ma le faletua ia Mulipola Anarosa, lagolagosua mai le tatou polokalame i afiafi taitasi. Wilex Samoa, ia o lo o faapena ona agalelei mai ai le afioga ia Tagaloa ma lona alo ia Nathan, ia le tatou polokalame pei ona maimoa ai le tatou ad i le sukalati. Ioe, e le o faapea na o Niu Sila e maua ai peanut slap le e fai matou mea na e pei pinaki i totonu na. Fai mai le koko. Na e gaosi mai i le, le Wilex. Koko loa. Ia fai le koko loa, ia. Ae asiasi ane i ai pe afai o na e i Samoa nei, toe malaga. Ia, moni au sukalati Samoa, ia po o se koko foi e ave mo le tamā ma le whanau o lo o faatalitali mai. Emma's Rentals, ia, le afioga a le susuga ia Alovao, ia, ma le latou aufaigaluega, latou auaunaga mo taavale makatogi i na malae vaalele i Faleolo, ia faapea foi le latou faleaiga, ia aemaise o latou faleoloa mai Mulifanua. Asiasi ane i ai pe afai o na e te agai mai fafo e le i faatonuina sau taavale, ia, aua foi sou sa e te fealuai ai i le taimi lenei o le teuila a o le i uma lenei vaiaso. Motoga Complex, ia o lo o tele i latou o lo o fesiligia tatou hotels, a. Ia ma se tau pau foi, maua le pau, e le mafai ona leva atu e Lupe Matasila Vaa ma le afioga ia Lealai Tagomoa Sufali, a, se pau mo oe, pe afai e te afio ane i ai, a. Ia ma tauina foi, ia o le a ua maua le faasalalauga lea i luga o le Loa Bay, a. Ia e mautinoa lava e fesoasoani atu ia te oe ma lou faafitauli. Le gata i lea o le latou auaunaga tau taavale mau totogi, rental cars, ia o le latou massage, ia o le latou faleaiga o le Shan's Kitchen, ia ma le Moatoga Upholstery, a, lea o lo o faa faafouina ai nofoa, ia ma latou auaunaga na e faatauina ai meafale. I nā i le Moatoga Complex, tele o tagata o lo o fesili mai po o fea mea i le Moatoga Complex. E te silafia Frankie Tuai, Frankie Tuai, e i ai la le faleoloa lea e sosoo mai ma Frankie. A le auala loa la lea alu i tua i le Moatoga, faatoa toe sosoo ai ma Frankie fou, le Frankie Mall fou. Opposite le maketi i Fugalei, pe faafeagai tonu lava ma le maketi i Fugalei. Pe afai o lena e te le o silafia, ia le tulaga tonu ma le nofoaga o i ai le Moatoga. Cafe Laterano, le tina ia Silia ma le tama ia Amituanai ma le la faleaiga, ia aemaise foi o le la auaunaga i mea tau caterings, e fai ai oka o faasauni se faaipoipoga, ia pe faapea foi o se maliu, ia e te manao e cater meaai, e totogi muamua ia avatu la ia latou kiliva atu, ia o i tonu ai ia Silia e i ai foi le auaunaga lena. E i ai foi ia Lucia, e i ai foi ana tulaga foi ia i mea tau keke, ia o sikoni, o afghans, ia o cupcakes, ia tulaga na. Ia pe afai o na e fia fai se aso fanau, manaomia se keke o le aso fanau, afe ane ia Lucia. Lucia, sorry, e sese a le kauga o lou suafa. Ia Lucia, ae le o Silia. Lucia Maamatuana i le Cafe La Serrano, i tafatafa tonu ane a o le Fexco Samoa Limited. O loo i ai lo latou faleaiga lea. Skyview Villas ma le The Wild Venue, ia o loo faapena ona faatautaia mai e le afioga ia Madeline Fong, ia i le latou auaunaga lea mo fale mau totogi, ia faapea foi le The Wild Venue, ia mo le nofoaga mo faaipoipoga, ia o aso fanau, o reunions, ia io e faakino ai lau aitu, ae manao e avatu faifeau na e faakino ai lau aitu e mafai a, io e. Ale latalata ifo ai le mo faifeau malolo foi le Katoliko. Ai luga atu. Sao lelei lava. E se fai na avatu se patele na i ai po se so se isi ae kope. Afai o agaga mau age sau kofi i te uila. Kai mea nei. Ia luga i na. Luga i na le The Wild Venue ma le Skyview Villas. Ia o le i tuuvaa atu i New Zealand po Australia po o fea lava na afio mai ai. O le SSAB, Samoa Stationeries and Books, o le tatou SAP, ia ina i toga fuafua ma le tele o na lala i totonu o le taulaga aemaise foi o nuu i tua, ia o lo o mafai ona auauna mai e le gata o meaaoga mo le fanau, ia ae le gata i lea, ia o tulaga foi na e meafale, o ipu, o oloa tau eletise, so o se mea photocopiers, o TV, ia o computers, o laptops, ia so o se mea se e vae, so o se mea maua i na le SAP. Asiasi ane i ai, ia a Tofilau Fiti Leguai, ia faapea foi le afioga Aumua Ming Leguai, ia laua ia lea e faatautaia ia le auaunaga a le SSAB ia mo le tatou atunuu. Ia faatalofa atu i le tina ia Maria Beaver ma le Beaver's Boutique, ia lea o lo o mafuta mai foi i le tatou show i afiafi taitasi. Ia leaga te lea o lona lagolagosua mai e ala i le tuu mai o le latou tauau, ia aua foi le tatou polokalame lenei. Beaver's Boutique o lo o maua ai ia ofu, laei foi e pule tasi e tamaitai, o le aloa o le alii, o le ifaitaga, i ai foi la le latou falesuisui. Afai e te ala te tele malie le ofu lau ua uma ona sui e te faatauina, e mafai ona fua lou ofu i ina, ia sui ai laia lea. Afai e te manao i se elei lea e te tau i ai lou mafaufau, e mafai ona e manao e lolomi, ia e mafai e Maria Beaver ona faatautaia lena tulaga. Ia faafetai tele atu i le Beaver's Boutique ma le latou lagolago i le tatou polokalame. SDA, le afioga Faamatua Inu, ia ma le afioga ia Sua, ia ou te iloa ua matua iva le aso aua la e faaauau lava i le po nei ia le polokalame a le Teuila. Ia faatalofa atu i lenei vaega o le afiafi ia te outou o le tatou polokalame masani. Faafetai lava le lagolagosua mai, o lo o faalauiloa atu foi i luga nei ia le tatou Teuila e pei ona i ai le auaunaga lenei a le tatou Loa Bay Global Networks. Faatalofa atu le EPC, ia faafetai foi atu foi i le afioga Galumalemana, Lupematasila Galumalemana, Tologa Tatile, ia Tuimalealiifano, ia o lo o faapena foi ona lagolagosua mai le Electric Power Corporation ia mo le tatou polokalame i afiafi taitasi le gata i lea o le taeao. Ia ma le tatou Vailima Breweries, lea o lo o agai mai ana faapitoa i le i Niu Sila, ia aua foi le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu. Aua ne i galo, ia, pei o sou faamoemoega tele, afai o se corporate dinner, ia o lo o fia faia i Niu Sila, ia e mafai e le e mafai e le e le e le e le i Vailima Breweries ia ona avatu fua nisi o katuni pia pe afai e tele sau faatau, ia aua o mea na o corporate dinners e tele na faatau, e tele faatau o le ava ia asiasi atu ai. Lea la e i ai ona lala i Niu Sila. Mafai e le Vailima Breweries i Niu Sila ona fai meaalofa mo oe, po o la outou, po o la outou faalapotopotoga le lima pusa vailima pe afai Pe afai sau oka tele mo faamoemoe tetele e pei o aiga o aso soifua, faaipoipoga, anniversaries, ia and end of year special functions a lau fale faigaluega, ma isi faamoemoega faapena. Na o e alala i so o se vaega o Niu Sila o lo o mafai ona agavaa mo lenei faapitoa a le vailima. Mo nisi faamatalaga, faafesootai i le telefoni o 9 299 1000. Faailoa i ai, na e maua la latou faasalalauga lenei i luga o le Loa Bay, ina ia mafai ona e agavaa ai mo lenei faapitoa. Fesootai mai foi i itulau Facebook a le Vailima i Niu Sila, po o le itulau Facebook a le Loa Bay Global Networks. Ma ia manatua, e lelei lava le ava malosi mo sina koma, ae ao lava ona taumafa fuafua. Drink and enjoy responsibly. Malo, ia nia, o nisi na o tatou company, pisinisi na, ia, e pei ona e faafofoga mai, na sa fofoga atu te matai mai na, ia, ia i latou suafa, igoa uma o tatou kamupani, aemaise foi latou auaunaga. A manatua ia o le galuega lena a matou lea e fai atu nei i Samoa, ia o le faailoa atu i le tatou atunuu i fafo atu o Samoa, faapena foi ma totonu o Samoa ia tatou kamupani pisinisi nei, a le gata i lea o motel, ia o rental, faleaiga, a ua mea lava ia mai tatou, a ia e pei o masani ona ou sau mai na, ia ou te le iloa lava se faleaiga ou te alu i ai, ia ae o le taimi nei, tolu, kua tele o faleaiga lea ua ou iloa, a ia ona o lea ua ou nofo i inei, ia e tatau foi la ona ou tago e tau e atunuu i fafo, tau atu i ai le faleaiga lea e omai e taumamafa ai, e pēnā foi ma rental, e pēnā foi ia tatou auaunaga uma lava, ia, aua o lea ou te iloa mai na, ma le faafofoga a le tatou atunuu, afai e te sau mai fafo, ia ua pau lava le faleaiga lea ou te iloa e toatele na iloa e tatou, o Pinati. Ia ona omai lava lea o ai ia Pinati, aua e pau lava, tau lava Pinati, Pinati. E toe alu lava na o Pinati e alu ai, tea lea ua alu fai le tala fai mai, e, ngā foi moku ia ai A le a le na tala foi na mai e e le ma a o ki ofa mai alu ia e oka mai saka steak ma ka fiu e whenua i Samoa le se steak e moa. A o fale faleaiga e tau atu, le tau atu ia ma e i ai tatou faleaiga e i ai le Kefe Laterano, pēnā foi le tatou Manai Restaurant. A, oka oka e ke laku a oka. Oka lau meaai ia na kuka mai lea le tagata na e muliga foi le kuka a le tagata la e kuka i Niu Sila po Australia, Amerika, Hawaii. Le kuka a le tagata e kuka mai oko se manaia. A manogi a size 2 ma lea. Manogi a size 2, a size 2 ma le, ma le, ma le kalo. A le uli la, e le se kalo o le uli. E pēnā foi la ma le au. A, uhu! Kula e masinga-limu. Kula masinga, ho, fefe. Ia. Ae see mai lea i kafakafa masinga uka. Oh, fefe, so le fefe. Ia, ona pau ana mea na tau atu a, ia, na loiloi ia iai. A, pe o se malo afe mai. Ia, lea la, ai lau meaai lea, a le fasiulu lea. A, tago e ka'u mai uma mai meaai, ia, ka'u mai loa. Loiloi mai, tago lau fasiulu. Tago le i lau fasiulu. Loiloi mai la ia lea i lau pisupo. Ia, loiloi kama. Uma le o ngā ulu mea sau sami le li la po a koa. I le whainga o le tala la. O pe o se mea la e e e e e e e e fale ka'u a koa. Ia alo o maua tatou meaai na i tai i le i le gata i le tatou teuila lo fai nei. Ae o faleaiga foi pei ona na faa ona lau atu e tamaiti au mai. A mana ia ae la avatu atu ai toga lau ifo ifo fo latou na lo mafuta mai. Ia ko toatele latou na lo mafuta mai. Tua e sau, malo lava le tautua, ua iloa ai mea o tutupu i le tatou atunuu. Alofa atu ma oulua ia mai ia Tua, Tolo, Peni, Soso, Manu, Tauaga, Tipeni, Aukuso, mai Blenheim, ia, Niu Sila, Niu Sila. Ia, e le gata i lea, ia o Hercules Aki, Kolototo Ahmed, ia, Eneliko Mago, Evile Malaeulu, Paese Faletoese, Kolototo Ahmed, Mele M. Collins, Siulolo Taefu, George Pata, ia, ma Pesi Tuala, na o, na o Taia Solia, ia, ma isi lava o lo o faapena, Tilo Manu o lo o faapena, Peter Brown, o lo o faapena ona mafuta mai. E le o mafai ona comment mai i ma te iloa ai, o lea e te mafuta mai i luga o le tatou live. Faafetai tele lava mafuta mai i le tatou live lenei itula o le afiafi. Ia, ae mai atu lava ia alii, ua, ua, e se isi mea e fia saunoa ai. E toe faatau le kake le i o i tā isu. E talanoa i tā, o le kake aku i tā isu e pei ona i ai Tau sola o sao lea. Ha? Pe tau sola o le sao lea. Tau sola, tau sola alii. E fea ua laulau mai au taumafa alii ngai, ua laulau mai taumafa. E ia ua fia ai sa, ua taumafa. O fia, o fia tausami le tamaitai o mai nei ana taumafa ka lau mai. A le le fai atu fesili lana. Ia, tatou oo muamua i le tatou si tamaloa lena sa, le sa maliu mai nai Samalaeulu. Ah, ia, e, e oki, e, mai na, e ala ona fai au tala foi tusitusia foi lele, ia aua ne i fia o ai nisi o i Tanumalala. Ah, i nofoaga e, e, e le se fia alu ai. A lea te fai atu, o lea foi ua toe faaopoopo mai nei tagata. A manatua e ke iloa pe toafia i latou na fasiotia sina tama. A, ia, a lea foi a ke masalo, ia, ua maimau ai le soifua o le tama e toaono fanau, ia ma le tinā. A, ia, a lea foi la maimau ai foi ma soifua ia ualii ia, ia pe toafia, o lea foi la afu uma i o Tanumalala. A. E silafia ʻoe, o au ou te matua maofa ou te le i i ai so'u lagona e oo Samoa i se tulaga faapea. Moʻi lava. E oo, e oo i se tulaga faapea e gaogao atu lava tau ai i taxi, fasioki ma le gaka. Ah. Matua ofo lava, o au e le, e le talitonu ai lou lagona i le tatou atunuu pe a tilotilo i ai, o se atunuu foi lele e leai ni, e le pei o atunuu la, ah. O street e ke le iloa lea tagata, ke le iloa lea tagata. O Samoa, o nuu, e iloa lelei e le tagata lou tuaoi ma lou, a. A o le mea lea ou te, e i ai foi mamalu o pulega alii ma faipule. Ia, o i foi, lea la fesiligia ai le tulaga lena. E moni le mamalu o pule alii ma faipule, o mamalu. A, a o effect lena tulaga o le pule alii ma faipule ni latou tulafono faapea, ia, o le tulaga lea. Aua afai o ni tamaiti o lea na inu ava po o le a vava o le auala, sau taavale se tama lea tagofi totogi, a, e fai mai e oso i fafo e alu e vaai po o ai lea na togia lana taavale, ma tilotilo i lana taavale ai na ta'i, a, ia ae toe sau ai loa le le luga laugamaa lea tau ai tau ai a ma maniu ai a se tama i tuga tele o maa tau ai. O koe va e koe faamanatu mai le tala foi lele le na tau ai se te fala i tua o le o le i tua o le o le o le o le o le manumanu. So, ke iloa o le mea la lea, o le isi mea lea lea ua ou ofo ai. Ua lelei o lau Tusi Paia. Ua ua te i faalogo lava ua maliu se isi i inei i le tau ai maa. A, ia a lea ua kau ai kau ai pei le pei pei foi lea ua te faamanatu mai tagata foi lele ua pei tagata ua matua pogisa atoa mafaufau, matua sakagi atoa mafaufau, a, ma le tautai o lenei tagata ola. E manatua foi e i ai le story lea na sau i luga o le Observer e lata mai nei ia, o le o le survey a le tagata lea na sau mai fafo e malamalama lelei lava i mea tau drugs, a, na ia taua ai, a, e, a le vave le gaioiga a Samoa i le taimi lenei, a, o le sau a le aisa lea e sau ai i totonu o Samoa e le o maimai lava le sau a le aisa lea e sau ai i totonu o Samoa. Ae i le matou, le matou fonotaga o Tamatua na matou o ai i le afioga i le alii Komesina, a, Komesina o Leoleo. A o faia ia fonotaga a Tusitala ma le Komesina o Leoleo, le uluai taimi lava na oo mai ai Ike e avea ma Komesina, o lana tala lava lea na fai mai ia te au le hallway ina ua ou fesiligia i le aisa, a, ae fai mai, o mea ia o aisa tou te le i malamalama ai, e feoloolo le marijuana ma se isi lava drug, ma se isi lava mea i le aisa, a, le aisa e matua faaleaga ai lava le mafaufau o le tagata e matua pogisa ai lava. O le ituaiga mea lena lea ta te tomanatu ai i le tele o nei mau mea faafitauli, a, mm. fasi lava fasi oki, a. O le aisa e matua faatupuina lou ika, a, ia, e pei foi lele ua, e pau lava le mea la e te mafaufau i ai, e fasi oki lava, ia oki lava le tagata i le so, i taumafai e faatino le mea la e te ika ai, ia, ia aua ne i toe oo i le isi aso. Ia pei o lou malamalamaga lena i mea o le aisa, a, ia pei la o le vaavaai atu i le tula, i le, i le solitulafono lea o le tauai o le sitama lea, ia, a, ia, ka fakalikalia, a, po o le a le side o le isi story, po o le a le isi makoe o le story mai na, ia always way lava e lua foi, e lua itu o le story, ia, po o le a foi se mea lea ua fai. Ia, aua e pei ona e faafofoga mai, lea na ou fesiligia le tatou source. Pe i ai se mafuaaga o se mea na faia e le alii lea o gā taavale ua ala ai ona tauai e tamaiti. Fua i le togi muamua, ia oso loa i fafo, taumafai loa e tauai. Ia, ae le aumai le faamatalaga, e le i oo la lana radar i gā i le va lena. Ia, a tatou faatalitali, ia, po o le a le mafuaaga, ia, ae e le tatau lava, po o le a lava le mafuaaga mai ina, e le tatau lava ona tauai fua ia le tagata latou ia maa. Tatou atu i ina le le alii lea o sa sue mai i ina i o Siumu foi a. Ia, ae. E ke loa o le kau ma o kau ma a fai au news. O kau mafaufau foi lele pe ua ave e Tinisa. Vai. O le na ou fai atu nei o le matua lea loku Tusi Paia. A le la la ou te fai atu. Matua ia talitonu ai. Ua lea ua le o le e ala ona fai atu faapena, o lea ua fiu e sue. A, ua sue le sami, sue i uta le laueleele. Ia a lea ua kau o pea, ua i ai tagata na ave muamua e Tinisa. A, sa mai afe ma, a, ia e pei o nai mafaufauga na, ia a lea ua faalogo atu faapea mai sa i ai foi ma nisi tamaitai. A. Ia, ua foi o le Australia le na taofia mai malae vaalele i Faleolo e leoleo. A, ona pau lea o le tagata na i ai mulimuli maseni. A, ia, a lea la ua toe sau la le isi faamatalaga la a leoleo, o la ua treat fa homicide. E le o, e le o se mea foi lena o se tagata o se missing person, po o se tagata ua le iloa. O la ua i ai masalumiaga na fasioti. A, ia, o le tulaga la lena, ia le i taua mai po o ai tagata na fasiokia. A, le taua mai foi po o le a le mafuaaga, a la ua i ai, la ua i ai ia suesuega a leoleo la ua faatino i le taimi lenei i le mataupu lea. Ia, o le, ia vaai nei mea. A. Ia, o isi, o lea la a tupu ia tatou mea la e tupu i atunuu la i fafo. A, na alu atu le tagata i fafo e vaai e tele le tupe fasi a ia oti ae ave tupe ma mea ia. A, le ituaiga uiga lena lea la oo i ai le tatou atunuu i nei mea ma mea tutupu mai. A. A o le a le tamaitai lena lea faapea sa i ai foi ma le isi tamaitai? E leai. Leai, o le tamaitai lava lea. Oh, oh, oh. Lea na la faatasi ma Semi. Yeah. O Semi. Na, o le tala a le latou aiga o le taimi mulimuli ana latou feiloai ai ma Semi, o le alu atu e drop atu lana tagamea. O ai Semi e fealuai i taxi. Ah, ma nofo i i se taxi stand. Ah, lea la na alu e drop lana lana tagamea i o i le latou aiga i Solosolo. Talo le isi aiga fiu faatalitali mai le latou e mai le tagamea, ua leai se, ua le toe foi atu. Ia, talosia ia, ae, ae maua, ia manatua e tatou te le iloa lagona o le aiga, a, aemaise nei ona matua, nai uso, ia tuafafine foi, ia, a, lagona na o lo o faanoanoa ai latou, ia, ae pau lava le tala a tatou polokalame mai ina ia pai atu le agaga o le Atua, faamafanafana, ia o faatalitali pea, faatalitali pea, a, a o le taimi nei, a, maina, a, o Kavilivili, ia, a, masalo, ia, o le isi tatou news, ia, faatalitali ai Kavilivili lea, A o le tatou misela. A, e talosia ia ua e le koe i se misela e matua ou te le ou te le i maua le misela mai. E moi. Mea la O e la kāka e muamua nei e maua le misela pe afai e sau i Samoa. Ia o te manao ia o maua ai, nei te ua o maua o toe e ki oka oki te kere ka fia maua ai. Tele ai na maua ia tamaiti. Ah. Ia o le tulaga lena lea ala ai ona fai mai e tui le, le tui puipui o le measles and rubella. Ia o le, o le tui puipui o le misela ma le rubella, e tatau ona tui ai fanau. Ia ma, ia o lea ua tuuaia ai tatou i Niu Sila. Taua foi e, e le Afioga a Leausa, o le fonotaga lea a le Conference a le Toga, sa i ai tagata na omai ai na, Na foi na masalomia ea o e maua i le, le mai. Ia, na asia le tatou Matagaluega, ia e le i confirm ina o se misela. Ia, ae pei o tagata na, lea na toe foi atu ae fai mai ua maua, ua maua i Niu Sila o le misela na latou ma le tagata i Samoa nei. A mai na afai e, e, e le i maua oe le misela, e mafai ona tui oe i le tui lea, e ui lava na e matua. E mafai, a. E leaga e le faailoga tagata le misela e le na o tamaiti. Ia, sa i ai se alii i Niu Sila na maua ai le misela. O le malie ka vaai ai, a. Matua, ua matua la nisi mea o le 40. Matua muamua atoa ia mea o foliga. Ae fai atu le po o le a le mea na maua ai, fai mai ua maua i le chicken pox. Mea o le chicken pox. Tagi susu. Ioe, fai mai o le, fai mai o le igoa lena o le faapalagi lena o le tagi susu, o le chicken pox. Ia, o le, o le tulaga le misela, aua e, afai lena e tui ai le au ATT, le tui puipui le MMR, a, lea la e fai mai ia ia Naseri, e seiloga ua e matua tele a, a, ae e toe maua, ua, ua vaivai foi lou immunization, a, ia na faatoa toe mafai laia lea ona tui. Ae o le tulaga foi nale lea na e tui mai le titi lea la e seki a le pau le tulaga o le mea lea e fai mai ai e vave tui fanau a aua e le faapea e kui atu loa ifeki loa le kui totonu o le tino o le tamaititi a e tetee atu i le misela leai e take time foi nale e, e, e nofo ai le tui i totonu o le, o le tino ia na faatoa mafai laia lea ona Malo, ia, nisi na, mea sili ona e le o, e le o tatou lea na mafua ai le misela, ia o le misela na sau lava mai i ina i Niu Sila. Ia aua te popole pe afai na e le i tuia oe, manatua lena faamai o le misela, e leai se mea e popole fua mai leai se isi e oti ai. Ah. Ia, faatalofa atu ia Legi Faga, a, le faatasi mai Niu Sila. Ia, sao ai la kilo magu iā oe. A, fai mai tilo. Ua malo foi le alii na o Gago ua ave sao ai ke Ia, o le isi tatou news mulimuli na e o tatou te uila, ia, e pei ona i ai tatou uila vaiaso atoa lenei, ia, a manaomia lava le tatou lagolago foi i le tatou Ofisa o Tagata Tafafao, ia, ina ia taumafai mai tatou tagata tafafao. Faamalo atu foi i le tatou atunuu o lo o malaga mamao mai, masalo pei ona ou fai atu mai na, ia, o ai ona o le muamua o le Pacific Games, a, lea ua sosoo mai le teuila, ia pei ua tagata ia na tuu e omai i le teuila, ina ua omai uma i le vaitaimi o le Pacific Games, ia lea ua pei ua le, ia la e lava e toatele, o lou vaai atu ia o la e toatele lava i latou, ia na o lo o atu foi, aemaise lava ia ia le faatauina foi o taumafa, ia faatau ia mea oloa a le tatou atunuu, ia faapena foi ia le faaaogaina o motel, o hotel, ia pena foi ma mea o taavale rent, taxi, ia so o se mea a le tatou atunuu o lo o faatau atu, ia o le mea tonu lava lena o lo o taumafai ai nei turisi i tatou auaunaga lea a le tatou Ofisa Tagata Tafafao, ina ia taumafai foi lele ia sau le tupe i totonu o le tatou atunuu, ia ma fesoasoani ai i le atinaeina o le tatou atunuu. E avatu ai foi ma se tuualalo a tatou polokalame ina ia tatou tagata ia omai mai fafo. Ia o tatou auala na e alu atu i amata atu i Malie e tau i o i Malua, Utualii. Ia, o le faaiuga o le vaiaso na tea nei na lavea leaga ai lava le pikiapu Hilux ma le van, mini van Noa, na i Malua. Ia, e tilotilo ane i marks na i luga o le auala, ua vivili faasolo ona o la e fou le ta, ae ua fai ai tu ngā taavale, O le tulaga la lena e ao ona tuualalo atu ai foi, e tete ne i te i ua lavevea, aemaise ai afai o lea faatoa e ulufale mai Samoa, vaai le laisene foi lena lea e faafesootai le LTA ma ua sou laisene foi lena e mafai ona e fealuai i le taavale i inei i le tatou atunuu. Ia, ma toe faamanatu atu lava ia le tulaga lena i ina i le saoga atoa le i ina i Mulinuu e kau i Matautu, ia aua ne i ai se U-turn foi lele. Ia, ae ia ona faamanatu atu lava i le tatou atunuu na tulaga. Ia ma le isi mea, ia o le ave taavale lemu. E le aoga foi le lelei o auala. O le mea lea e tau popole ai le tatou atunuu, e lelei loa auala, ia o matua soona alu foi lea o le taavale a tatou, ae le faimalie foi lele, ia aua le aua le soifua maloloina. Fai mai, fai mai e laitiiti lava le faalavelave pe afai e te alu lemu, ae matua tele lava le faalavelave pe a saosaoa ona e alu. Ia, e faamanatu atu ai foi la, vaega tonu lava lea e fai ai tatou teuila, leaga e tele ina kolosi tamaiti i tai ma uta e, i ina, ma tagata foi matutua. E oo atu i ina, ia lau taavale, ia malie lou finagalo se i alu le, alu le atoa lau taavale i uka i auala ia e leai ni tagata e feoai ai, o ina, leaga la e te kolosi faafuasei foi, ia ona lavea lea o se tagata i ina o lo o tumutumu. E lelei ona alu lemu pea aua e i lalo o le 20, 25 pe 26 ia maila e o ai ia taavale i totonu o le taulaga, ae pei e 30 ea i tua, ia o le tulaga lena. Ba e le tusa ma manatu ma malegi faga. Me ua ave aga leaga. Ba ai la iai, e le faapea au ina o au le le mafaufau na ang a whakalai oka, oka i se koe o Samoa laku whapaupau, mo iwa i ku whapaupau. Langi faga fai mai, malo soifua ia te oulua uso ma le tuagane, manaia lua polokalame i le afiafi, alofaaga mo oulua avatu nei i fea i Pala Park i Niu Sila, o nofoaga lea. Le tele na nofo ai Initia. Sa sa nofo ai Initia fai lako mea o faatoaga aniani ma mea o pakeka. Lea la e nofo ai le tamaitai lea o ka ilo se po o sao ka ito se ni ua ina i Park-Clutter. Ia. E Park-Clutter. Ia, malo faamalo atu mafuta mai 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 le Ia, a tamalei mai na, ia, ua masalo ta polokalame na ni aso, ia tau afiafi mai loa pei. Ia, o au ia ua, lea ua uma la ua, lea ua faalafa la ua tootoo. Pau le mea o le agaga ia te au o le fiafia toe faafetai, faafetai atu i le tatou atunuu, latou ia na mafuta mai i le tatou polokalame, e le gata i luga o le alaleo, le website, pena foi ma le Simple Radio app, ia aemaise lava le tatou YouTube channel, lea ua toatele i latou le mafuta mai. Pau lava lau fautuaga, taumafai e tuu lava lau lau news e faamulimuli. Ia aua e pei o le news na lea e tuli mai e latou, e uma loa le news, ia toe o ese loa. E manaia le mafuta mai pea seia oo lava i le taimi e uma ai, ae taualuga loa le news. Ia, o au ia, o le a lava le taimi e oo atu ai le news, ia, it's a person's choice pe matamata mai pe alu ese, ae faafetai tele i latou o lo o mafuta mai pea, ia, ia afiafi taitasi i tatou polokalame, ia faamaumau ai kou data, ia e matamata mai ai i le matou tauafiafi ma le Loa Bay. Ae ou te talitonu, ia, o lea ua faamavae atu le Afioga Fuiavailili, ia, o sou foi nā manatu o lenei afiafi, tauafiafi o le Aso Lua, ia, faamanuia atu le Atua i faigamalologa o le afiafi nei, polokalame o totoe o le tatou teuila ma le tatou atunuu i Samoa nei, le gata i lea, aiga ma uo e masani i atunuu e mamao o lo o maimoa faafofoga mai i luga o le tauafiafi ma le Loa Bay. Seia aulia taeao le alofa ma le agalelei o le Atua e momoli atu lo outou soifua ma so ma ola vaivai tatou te aulia ai le Aso Lulu. Ae mai ia te i maua nei, manuia le po, soifua ia. Soifua. Mai tua e sau e ka aku e lava, e pele i tai o tuagane. Tua e sau. Faasilasilaga mo i latou e sauni malaga atu mo le itumalo Aleipata. E au sauni le tatou pasi mulimuli. Tuua Apia le 1 minute tea i le 5. Taunuu i Aleipata i le 2 minute tea i le 5 mo le afiafi nei. Faafetai. Eva mai ngā ia ua Ia Aleipata lou itumalo E matagofie lava i le tafao Si ona ia le masalosalo Si ona lau fanua lanu tio ata E si omia e le sami ila ila Si ona one one pae pae ma E te faasante nai le la. Oh my, oh my, si tutu. Oh my, oh my, si tutu. Oh my, oh my, si tutu. Aleipata lou itumalo. Da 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 da, yeah, yeah. Da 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 da, yeah, yeah. Da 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 da, yeah, yeah. Le pose la la ua pisa pisa o. Le matamatangi o lona igoa Ua lauiloa i le atu Samoa Ua fai le mao'umitamitaga E pele oe si o'u nei agaga. Aleipata lou itumalo Te fapepele o i lou loto Le nuna o fanau ai E le whangaloina oe. Oh my, oh my, si tutu. Oh my, oh my, si tutu. Oh my, oh my, si tutu. Aleipata lou itumalo. Da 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 da, yeah, yeah. Da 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 da, yeah, yeah. Da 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 da, yeah, yeah. Le pose la la ua pisa pisa o. Ke leo ko lisuega solo ae E fia mai mo le piti lalo manu Ai fia eva i se motu tutasi Na mua ai leo lo oto mo i palalagi Tele nisi o sui o le manu Samoa Na na tupunga atu ia Aleipata Ua fai maave foi le lalolagi atoa Aua se ai mo oe Samoa. Su'e lau Facebook i le Messenger ai se sena ku foliga o lou itumalo e mafagafaga i lou faku Aleipata uma makou fiafia kele le musika fou Kama le pau ukuuku e gofogofo mpagugugu ioe Mamo'o mai kulisi i le mamao loloko i fale Leai se au fale aga mea ioe faasa le au malovale O mea e maua i Amelika ioe e maua i Aleipata Ua internet uma aiga e ola updates uma tagata. Oh my, oh my, si tutu. Oh my, oh my, si tutu. Oh my, oh my, si tutu. Aleipata lou itumalo. Da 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 da, yeah, yeah. Da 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 da, yeah, yeah. Da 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 da, yeah, yeah. Le pose la la ua pisa pisa o. O Aleipata si o'u nuu moni na o ola ai mai lenei lalolagi Tigana la pele malosi o le tsunami E le mafai lava na ave se alo na matalasi I ona la fanua lana mea mata ma le lauga tasi Le mafai foi na faagaloina le tautua na i ave pasi Le pasi le storm le pasi vaavae le pasi kiaega ma le pasi palagi E agai uma i le matamatagi le sitiga o Samoa E tumotumo i palalagi Malo le silasila malo le onosai Pe lauaiga o tagata feoai Ko le isi palagi ko le isi mea oli Ua le fia o ua kaia le savili a le aga resort O le pesta lea i le atu Samoa O Aleipata si ona igoa T.O.P. Eva Mailoa. Oh my,